Ay ayatek nga ubing naiyanak kayo dito'y lubong akas anak dagiti ingunguten nyo at atan ken nanang nyo
Iti sumagmamano nga aldaw, kalpasan ti pannakayanakyo, inyegda kayo dito'y simbaan, tapno mabunyagan kayo. Daytoy apan nakabunyagyo, iso ti maikadwa, apan nakaiyanakyo. Aldaw adakdakkel, ngem day di immuna, apan nakayanakyo. Agsipod ta babaen ti bunyag, agbalin kayo nga anak ni ama tayo sa dilangit. Ita nga aldaw, awisen kayo iti umuna apan nakiranod yo iti nasantuan a pamilya. Agyaman kayo nga rod iti Diyos, gapo iti daytoy na indaklan nga aldaw. Ay ayatek nga ubing, anya ti tarigagayan nyo adawaten iti inatayo a Santa Iglesia. Anya ti aramiden ni Apo Jesus kada kayo? Ngarod no kasta akayat yo ti agbalin anapudpod no nga anak ni Apo Dios, ayaten ken agserbi kayo ken kuana iti amin a puso yo, ket ayaten yo met dagiti padayo a tao, akas ti panagayat yo iti bagiyo. Ket itay ayatek nga ubing, siraragsak tay kumangarod nga agkaykay sa mangidaton iti nasanton a misa. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ay ayatek nga ubing naragsak kayo itang aldaw taimay kayo akadwayo dagiti naganak kada kayo ditoy balay ti Apo sa dilangit. Umaytay amin dumngeg iti sao ni Apo Dios si kakaysatay ken Jesus nga agyaman iti nailangitan nga Ama kadagiti amin nga adda ditoy lubong nangruna ti aglablaposanan a panagayat na kada tayo. Ubing naganak kadagiti amin nga aldaw ditoy ita kadagiti amin nga adda ditoy ita nga aldaw agkaykaysa tayo adumawat ti kaasi ni Apo Dios tapakawanen na dagiti basbasol tayo. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarat iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakaasid akkuma ti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Dios. Kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo. Ipan na tayo iti biag nga agnanayon.
sika. Kristo mga sika, mga sika. Ako mga sika, ako mga sika. Ako mga sika, mga sika. When ako mga sika. Intay daydayaw ti Diyos, baban pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iangat ka, ito'y nagkakapyan, kadagiti katawan na imbag di bananak na genda, imunan nagdaka, ikanok ka pagrupa, kanda ka dayday
iturag tayo. Ipaay mo kadi o Apo ket Dios mi, ada kami agdaydayaw kamken ka iti amin nga isip mi, ket ay ayatan mi dagiti amin na tattao iti umiso a panagayat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Jeremias. Idi tiyempo ni Hosias, kinuna ti Apo kanyak, pinili ka sakbay ti panakabukel mo, dinutukan ka sakbay ti panakayanak mo. Tinudingan ka a propeta kadagiti nasyon, tumured ka ket in kaibaga kadakwada ti anyaman nga inbilin ko. Di mo kabuteng ida, tano agbuteng ka ad-addanto apagbutngen ka iti sanguda. Busuren da kanto dagiti amin na tattao ditoy daga. Busuren da kanto met dagiti ari ti Huda, dagiti agtuturay, dagiti papadi, ken dagiti tattao. Ngem, parmekem to ida. Mayarig kanto tinasariked-kedan a syudad. Kas kanto ti landok nga adigi, ken bakod a bronse. Di da kanto maparmek agsipod taadda akto amang salaknib ken ka kuna ti Apo. Ti sao ti Apo. Ikan takto ti panangisalakan mo. Natalgeda ko Apo no addaak ti sidong mo. Di mo kadi ipalubos ti panakaparmek ko. Gapu tanalinteg ka, tulungan ken alawennak, wen ipangag ken isalakannak. Ikan kantak tu ti panangisalakan mo. Sika kumati natalgeda bato apagkamangak, natibkera sa rikedked amang salaknib kanyak. Sika ti kamang ko, sika ti salinong ko, ispalan nak o Diyos, ti panakabalin dagiti nadangkes. Ispalan nak ti Ama dagiti nadawel ken managdakdakes. Ikan kantak tu ti panangisalakan mo. Sika o Apo Diyos, tiyan tinamnamak. Manipod kinaubing ko, sikan tinagtalkak. Sikat nagtaklinak ti unos ti panagbiag ko. Ikan kantak tu ti panangisalakan mo. Saritaek to ti kinamalinteg mo, sa wekto ti agmalmalem, ti panangisalakan mo. Isurunak o Diyos, manipod kinaubing ko. Ket agpapan ita, sarsaritaek paylaeng dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ikan kantak tu ti panangisalakan mo. May kadwa a may basa. Daytoy may basa na adaw ti umuna surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tarigagayan niyo kuma dagiti nasaysayaat asagot. Ket ipakitak kada kayo tinasaysayaat pay adalan. Uray no makasauak kadagiti pagsasao, dagiti tattao wenno dagiti angheles. Ngem no awan ayat kanyak. Nakarkaro akpay ngem makatitileng nga aweng ti gansa, wenno naringgor nga uni ti piang-piang. Uray no nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin a palimed, uray no napigsa ti pammatik, tapno mayalis ko dagiti bantay. Ngem no awan ayat kanyak, awan serserbik. Uray no ipadawat ko ti amin nga da kanyak, ket uray pa ited ko ti bagik, tapno mapuuran. Ngem no awan met ayat kanyak, awan maganap ko. Tayat na anus ken naasi. Saan anaimun wenno mapasindayag, wenno natangsit. Saan anaalas ti kababalin na, wenno naimut, wenno nalaka nga agpungtot. Awan imimpenan na sakit tinakem. Saan na pagragsakan ti dakes. Pagragsakan na ket di ti kinapudno. Tayat itured na amin na banag,
mamati ti amin. Mangnamnama ti amin, ibturan na amin. Saan ngagpatingga ti ayat, at dadagiti na ipaltiing akas kasaba, ngem saandang ngagpaot, at dadagiti sagot amang ted ti kabailan na ngagsao ti sabali a pagsasao, ngem agibus danto, at dati pa nakaammo, ngem lumabas danto. Tasanpay anan-anay tammo tayo, kastamet dagiti na ipaltiing akas kasaba. Ngem inton dumteng anan-anay abanag, agpukaw danto, tadda pagkurangan na. Idi ubingak, inuubing ti pagsasao, ti panagriknak, ken ti panagpanpanunot ko. Itata na taengakon, inidyakon dagiti inuubinga nga ugalit. Ti makita tayo ita, kasla na kudrep aladawan ti sarmin. Ngem makita tayton ti rupan-rupa. Adda pagkurangan ti ammok ita, ngem kalpasan na, nan anayton akas ti panakam ti Diyos kanyak. Dagitoy ti agtalinied iti agnanayon, pamati, namnama, ayat. Ngem ti kang runaan kadagitoy, iso ti ayat. Ti sao ti Apo. Pagsauka kada kami, silawang ka pampanunot mi. Ikateme tinwagami, isasagana ka madungge. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitam kada kami, ti puno adalan, di kayat mo surugan mi, ket di nakalabaybayan. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mamit ken Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Simrek ni Jesus iti sinaguga ket kinunana kadagiti tattao. Ita nga aldaw na tungpalin dahi ti apaset tinasantuan asurat anang egyo ana ibasa. Dinayaw dagiti amin a tao ket nagsidsid daaw da kadagiti agkakapintas nga imbalikas na. Kinunada, saan aya nga iso ti anak ni Jose? Ngem simmong bat ni Jesus, awan dua-dua nga ibagayo kanyak daytoy a pagsasao. Doktor, agasam tabagim. Kunayo pay nga ta, aramidem ditoy ilim metlaeng, dagiti nadamag mi nga inararamid mo ijay Kapernaum. Innayon pay ni Jesus, ibagak kada kayo, nga awan propeta ang mapadayawan iti ili na metlaeng. Denggen nyo daytoy. Pudno nga ado dagiti balo ti Israel idi tiyempo ni Elias. Taluket gudwa atawen idi asaan anagtudo. Ket napasamak tinakaro abisin iti amin adaga. Ngem awan kadakwada tinakaibaunan ni Elias no dilaeng ti maysa abalo ijay Serepta, maysa nga ili ijay Sidon. Adumet dagiti agkukutel iti Israel iti tiyempo ni propeta Eliseo.
Ngem awan kadakwada tinaimbagan, malaksid ni Naaman at taga Syria. Kastao na iti pungtot dagiti amin at tao anakangeg iti daytoy. Timmak derda sa daginuyod-guyod na Jesus nga inruar iti ili. Impanda iti tapaw ti bantay, anakabangunan ti ili da, tapno itapwak da iti derraas. Ngem nagnane Jesus iti nagbabaitan da ket pimmanaw. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay, ken ka o Kristo. Nagtugaw tayo. Good morning. Lagi man ubing ag first communion. Good morning. Very good. Addan sa madanagan tatay nga awan ti belo na. Jayta si kamam mo ti awan belo na. Kati imbagak, di face mask mo, ikabil mo latan, tapno kasla, kasla belong, data pag belong, data face mask mo, tapno, may mayat ko madimot ata, bawal mo't no hangag face mask. Ngala, kitaan nyo laang madagiti ubing niya, nag-iinosente ti rupa da nga umawat ken ni Apo Jesus. Nagdadalos ta rupa da nga umawat ken ni Apo Jesus. Kastoy kumamot ti rupa tayo nga umawat ken ni Apo Jesus. Nya? Kasta kumamot ti karagsak tarupa da nga adu ti excited sigurado uray agbagbagyo tatayon sigurado nga uray no maladladot kay nga naganak inton kuna ni nanang inaladaw ako sigurado ang agpatay-patay kay nga naganak dayta nga itsura dagita ubing nga excited nga mangawat ken ni Apo Jesus ak tanda kayo Idi kalman ka madamat practice ti ubing at damataw-tawagan nga nanang. Kunam nga umay kadtoy ayam mo siya klawan mang kuyaw. Gunggunayo nga naganak sulpeng kay tumet. Ti karon na ka mga naganak ti kaadwan na lulumot kadalulang agkabkabaw. Kasano aron nalipatan nyo pa nga first communion dagita apuyaw. Hala nasayaat dayto nga aramid ti panangawat dakin ni Apo Jesus. In full communion ko nata ito da ijayan. Ta idi no ag communion da dumngeg dalaang ti sao nga manda pay nga awaten apaya ubing da pay handa pay maawatan. Tatani pakaawat kadakwadan ti importansya tinasanton a misa ti bagi ni Kristo awaten dan haan laengen nga dumngeg. Tatay parbangon sakbay ti ala agalas 5 sakbay nga ag 5 tatay. 4:30 mo kasjay. Nag-message di manang ko kunana nagpigsa mo ti tudod to yun Apo tada ba na yoyo. Awam pay ditoy barbaring ako nang dumanon. Ay di kuan after how many minutes nay agtarakitik matan. Imbuyat na mo ti uray langan. Kaado ati pakadanagak Apo. Dayti first mass tayo ti alas 6 sapay ko mata uray ag brown out ton numalpas laki di jay alas 6 nga misa ta nalawag ton kin awam mo ti dakkel a generator. Maikadwanan na nga isardeng ay sigurado kadagiti ubing nga nagsakripisyo ti mano dal makabulan para ti panagsagana da nga umawat ti komunyon adu ati nga makaumay ngam sigurado ata ubing nga ipapilit na lataa. Kay kuna Apo kita adu aja danag di jeri na nga sayang nohan nga matuloy dagitoy. Adu mo lata danag ko, tadagiti kakabsat ko, kindagiti kakabsat tayo nga makita, ay Apo dagiti tabako da awana, dan sapay na bartekan, imbartekan nan santa, nalayos mo tay tabakon. Kaya nadagsin ajiri na nga balbalyan damanan, wano saan, anjak amo na niya ti pamayandan, kung nadangarod ka, ingkay agbunobon ti pagayon, tagraep tayo ki, din inton nakaraep ka, tikag tumamutan. Ado ti pakarikutan. So ti imbagak kadagiti nakimisa ti first mass tabasit da. Umisem kayo man kung naalsem di isem da. La umisem kayo kung naktabumayak habak nga rod. Awanan da kabailan. Narigat kung nada. Apaya, siyempre agtudtudo. Nagitimulan dang agbayag. Nagado nga panunutan. Ay Apo ayat. Hamagaron nga pa nagtutudo. Kimbaga kadakwada, kastoy ti biyag tayo. Itid na dagitay sitwasyon nga haan tayo kay kayat, haan nga pleasing iti puso tayo,
takitaan na no si asino tayo. Kuoray pa agbagyo, oray pa agtudo, oray pa no, malmas dagiti mula tayo. Ala, salwadan na tayo kumati apo, ki di amat, nga agkarkararag tayo lata. Ngam ituloy tayo lata, ati agay ayat. Ituloy tayo lata, ati agragsak. Kada kay nga naganak, gapot agtudtudo ka, di kay maunay nag-make upan, agpapapicture kay to mo, di sayang, impapatik mo ila kumakunayo mo ilaang. Uray ka matudwan mo, apay amuyo aya, hanti bagbagana dito kakabsat, ituloy tayo lata, ati agayat kada agragsak, uray adda riribok, uray adda panubok, uray adda sakit, uray adda pagbubungan, naayaban tayo nga agay ayat. Kaiso ti rason na no apaya. Dahil na santon amisa awaten dagiti ubing ti panakapispisi ti tinapay ti apo ti Eukaristya ti maysa nga awag nadta ayat apaya ti panagayat ti Dios kada tayo kinapakumbaba imay iso nga awaten tayo. Iso nga ituloy tayo ti agay ayat. Dahil ti surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Nadagsen launay nagrigat nga panunutan. Nanya ti kunana. Ti ayat na anos na asi saan anaimon wenno napasindayag wenno natangsit. Saan anaalas ti kababalin na, saan analakaag pungtot, awan empenan na asakit tinakam, saan napakaragsakan ti kinadakas. Kana ibagatay amin daytoy, sino pa'y nga tati makabaal nga agayat? Kala ko madayta pamilya yo, nagmayat nga kitaan, nagkompisar ni nanang, nagkompisar ni tatang, nagkompisar di ubing, agkomunyon kay amin, haan nga tangano agawid kayo ka maawagan dahi ti a pamilya ti Holy Family. Nasanton a pamilya ta nagkonfesar kay amin na ikatabasol. Sakay agkomunyon, nagmayat nga kitaan nga tan. Ti karon nga rod tata ti problema ka ni lolo kin lola ti nagkonfesar so da mo ti nagkomunyon ay nadananang kintatang agi karkaras ti tabako father anya mo daytan. Kanagmayat nga kitaan dayta, takasta ti ayat, ti kayat na nga sa uwan ti no agiin nayat tayo kakagsat, adda pa nagkaykaysa. Agkaykaysa ti panggap dananang kintatang, di anak tapno, adda na pintas ama sa bayan. Ngam na imbaga di jay nanangan, nga siyakla ti masursurot, awan amin ti amuyo, mumuno kayo, siyakla ti masursurot, siya masapul asyak ti matongpal amin, agsisina, kitkitaan na niya pagkapsotan di jay asawa na, kay ibagana nga ulbodan, ibagana nga mangirurumanan, kas ano nga agkay sa nga rod dahi ta pamilya, kas ano nga rod nga umangat dahi ta pamilya, para iti masabayan. Kunana awan ti empenan na sakit tinakam. Ti agay ayat kakabsat, uray at na nagkamalyan ni kabsat na, katinulong na nga umaddang para itinapinpintas ama sa bayan dahi ta pamilya. Ngam na ginanang wan na jitatang kitikit-kitaan na kaya nagkapsutanan, aging gana ni katugangan na payla idi, na nagkapsutanan, han na kayat nakadado ti empenan na nga sakit tinakam, sigurado ka nga mayat nga umaddang dahi ta pamilya. Sigurado ka nga mayat nga agbalay gid ta pamilya no ipagarot ginanang iso na laeng tagtrabaho, iso na laeng tinasaya at iso na latipodno, madia. Wenno saan ni tatang ibagana ka siyak laeng ti masursurot awan ti bibiyang yo siyak laeng ti mangitaguyod, haan nga mabalin na kasta. Ti panagiinayat nga ibagbagana adda pa nagkaykaysa uray pa no nagkapsot. Awatom di pagkapsotan na katulungam nga umaddang. Uray pa'y nagkamali, awatem katulungam nga umaddang. Takastoy, uray ni Apo Esos. Nagawid di ili na, nagsao di sinaguga, nagibasa, nagsermon, nasdaaw dagiti tattao, naglaingan, nangalaan na nga tamot tilaing na dati agsermon, kunadan. Idi kuan, nagbayas da, rimor di bayasan. Anya ti bayas da, han aya nga anak ni karpintero dati nga tao. Haan aya nga ni Maria ti inana imbagadan. Idi kon imbaga ni Apo Jesusen. Dayto yan. Anya ti kunana. Idi panawen
nya naganan, idi panawon ni Elias, may salaeng abalo, ti nabendisyonan ko na ditoy niya. May salaeng ti imayan di nakaibaunan ni Elias iti balo, taga Sirepta ijay Sidon. Kunana di panawon ni Eliseo, may samat ti naimbagan nga agkukutel, ninaaman nga taga Syria. Apay nga nagpungtot dagiti Hudyo, naruruddan, apay nga kasta ibagbagam kunana. Ti Sidon ken Syria, handa mairaman ti gimong ti Israel. Kadagiti Hudyo, bigbigbigan nga isuda ti pinili ni Apo Diyos nga tattao na isuda laeng kumati mabendisyonan. Idi imbaga ni Apo Isusen nga da taga Sidon, taga hentil nga min dagitoy, da kahit na nga sa awan pamati da. Kabinindisyonan ni Apo Diyos nagpungtot dan managing bubukod dagitoy. Managing bubukod dagitoy nga audience ni Apo Jesus. Kaya't da iso dalaeng ti pagdisagan ti grasya. Iso nga ginuyod dan itapwak damutten ijay derraas. Iso da ijay haanda nga kabailan nga ayaten dagiti kakabsat da adda bayas da handa nga agay ayat kadagitoy. Nagpintas dati imbagana ni San Pablo. Isubli tayo, i-connectar tayo, inyati kunana. 3 theological virtues. Faith, hope, and love. Pamati, namnamaken, ayat. Ngam ti kang runaan amin kunana ayat. Iso nga ti pamati hanga umanay. Kala ko mada kayo nga ubing, awatin nyo, da kayo nga naganak, awatin nyo ni Apo Jesus. Umay kay makimisa, haan nga umanay nga agpatinggal nga makimisa ka. Haan nga gapong adda pamati mon, kanayong ka makimisa, agnobena ka, oray gagayem mo dagiti papadi, kada uobispo, kada ibagam nga relihiyoso ka, agkararag ka, no haamo ti agayat. Haan nga umanay ko na, nangarod kay ti kangronaan, anya pamati namnamakin ayat, ti kangronaan ko na nakanyada, iso ti ayat. Iso nga umanay nga imay ka nakimisan, no hamo ka bailan nga ayaten, hamo ka bailan nga pakawanen, no hamo nga kitaan ti paglaingan ni kabsat mo, awan ti ayat king ka. Iso nga dagayo, anda kay nga naganak, imula tayo, naimula ti pamati, sibsibugan tayo, padpadagdagan tayo, abunuan tayo ti pamati, dagito nga ubing. Ngam kang runaan na nga, habang nga sibsibugan tayo, DJ bunga ti pamati, iso ti ayat. No naunag ti relasyon mo kini Apo Diyos, kayam ti agayat, kayam ti mamakawan, kayam ti agserbi iti si asino man, haam mo nga dadaulan takabsat mo. No ti priority mo kamang dadadaal kini kabsat mo, kayat na nga sa awan ori at da pamatim, haam mo nga ammo ti agayat. Tatinag ti mang dadaal nga tao, nung kayam nga dadaulen ti kabsat mo, ti kayat na nga sauen, di pusom ado ti empenan na sakit tinakam. Iso nga no ti pusom kaagibalbalos, hangka nga agay ayat. Iso nga dahi ti ibagbaga na kada tayo kakabsat, pamati namnamakin ayat. No addaang ka ti pamati, makita ijay aramid. No addaang ka ti pamati, kayam nga tulungan ni kabsat mo agsisin naranay. Kada kayo nga pamilya nga agpa-first communion, haan nga umanay nga makimisa kay laeng. Masapol nga isuro yo kadagita anak yo, pamakawan, panagsisin naranay, tapno umaddang dayta pamilya para itinapinpintas ang masakbayan. Ngam no nagsisina dayta pamilya, agkikinutkot iti rugit, agkikinutkot iti madi, agpipin na nga to, amuyo ti tao nga mangipangpangato ti bagina, binubuhat ang sariling upuan ko na dayjay niya. Na ipangpangatom di bagim kayat na nga sa uwan na babbabaka, ado ti insecurities mo, ado ti kurang mo, no si katimang ipangpangato di bagim. Tahang nga masapol nga ipangato ti bagim, no nasayaat ka nga agay-ayat, baybayam nga dagiti tao ti mangibaga. Kas di mo di unag ti pamilya. Iso nga tata, nayunan tayo manan, madagdagan manan ti pamati, babaan taawatin da ni Apo Jesus, kang runaan na launay ipakaawat yo, nga ni Apo Jesus, iso ti bunga konkreto nga ayat ti Diyos kanya tayo. Ti panagayat na kada tayo, bimaba, inranod na tayo, iti kina Diyos na nakiranod ti kinatao tayo, iso nga napagasat tayo. Iso nga pandemya man, riribok man,
Bagyo man, awang karbangan tayo nga agpungtot, awang karbangan tayo nga agsakit tinakam, awang karbangan tayo nga maupay. Tati Diyos nga ayat, iso ti mangted tinamnama. No naunag ti pamati tayo, itultuloy tayo lat ti agayat. Haan nga apektaran ti anyaman a sitwasyon, DJ panagayat tayo kadagiti kakabsat tayo. Allah iso dito ti imbagana ni Apo Jesus, haan laeng nga dagiti Hudyo, akarelihiyonan na ti inayat na inruginan ang runa kadagitay hentil dagitay saan nga haan na nga kunada nga kaikayat ti gagimungan da dayem met ati misyon tayo no da pa nagkaykaysa na iwaragawag tayo ti ayat awan ti agpipin na nga to awang ngarod na tangsit kunana awan ti agim ti sakit tinakam awan ti naanos naasi haan nga judgmental. Iso nga dahito yung ati tatangal daw tayo iawatin dagiti anak tayo ikagumaan tayo ati mga waragawag iti daytoy sa dino man ti ayan tayo. Haan ko mga maapektaran ti panagayat tayo no pudpudno di pamati agbunga iti ayat. Magang tanda giti kandela. Magang tanda giti kandela. Ito dyan. Ito muli dyan. Jay likod. Jay likod. Tumakder tayo. Ay ayatek nga ubing, ita ten kay awaten ti baginesos iti umuna agundaway, nasaya at unay no inta ita pabarwen dagiti inkari tayo ken kuana idinabunyagan kayo. Babasit kay pailaeng idi isot gapuna adagiti naganak kada kayo tinagkari itinagan nyo, ngarod itatana maawatan yon ti kaipapanan dagiti karkari. Dakay itan amismo ti mangaramid iti daytoy iti amin a puso panunot ken na kemyo. Ngarod ay ayatek nga ubing paglikodan nyo kadimet laeng ni Satanas. Paglikodan nyo metlaeng dagiti nakillo nga aramid ni Satanas. Paglikodan nyo matlaeng dagiti pangawawis na. Itantain kariyo a paglikodan ni Satanas dagiti dakes nga aramid na ken pangawawis na saludsudek manen kada kayo no mamati kay matlaeng iti Dios aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga. Mamati kay matlaeng ken Kristo bugbugtong nga anak na inyanak ni Birhen Maria nagtutuok ket na itanem nagungar kadagiti natay ket si tutugaw iti makannawan ti ama ket makipagturay ken kuana amin nga ubing sumungbat. Mamati kay matlaeng ti Espiritu Santo ti Santa Iglesia Katolika ti panagririnnanod dagiti sa santos ti pannakapakawan dagiti basbasol ti panagungar ti bagi ken ti biag nga agnanayon.
Daytoy ay ayatek nga ubing ti pamati tayo, daytoy ti pamati ti iglesia, ket ragsaken tay ti mangipadoyak-yak iti dayti a pamati, iti sidong ni Kristo nga Apo tayo. Amen. Kas kameng ti pamilya ti Dios, intay kumamang iti ama tayo ana ilangitan tapno babaen ken Kristo, kas tama ti Espiritu Santo, mabigbig tayo ti kaadda ti Dios kadagiti paadda tayo a tao, iti tunggal dawat ko na tayo, Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Tapno dagiti ubing, agbalinda nga ubog, tiragsak, kadagiti amin ang makamammo kadakwada, dawaten tay ti Apo. Tapno dagiti dadaulo ti parokya tayo, dagiti mangisursuro, ken amin na tumultulong iti pannakatubay, dagiti ubing, itultuloy da asirirekta ti trabaho ana italek kadakwada, dawaten tay ti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Tapno dagiti amin a naganak, agbalinda kuma apagtuladan dagito nga ubing, itinapaypayso a panagtalek kini Apo Jesus, dawaten tay ti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Idawdawatan tayo, tinakristiyanuan agimong dito'y parokya tayo, tapno babaen tinabiyag apamati, napnuan ayat, panarabay, ken panangidalan, masursuro dagiti ubing iti agbiag, anapudpudno akamkameng ti iglesia, dawaten tay ti Apo. Jesus ataraon ken kalasag mi denggen nakamkadi. Agulimet tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Nangruna ti panay karkararag ti kararwa da Josefina Presto, Florante Junior, Florante Senior, Priscilla, Seneca, Charito, Nicolasa, Josue, Nicole Primitivo, ken amin minatay ti Guzman ken Sevilla family, kastamot dagiti kararwa ni Eusebio, Lorenza, Jose, Hipolito, Josepina, Bernardo, Reynaldo, Primitiva, Christopher, Fatima, Marife, ken Ronald. Manakabalin amin a Diyos na tipon-tipon kami akas may sa pamilyam amang rambak ti kinaimbag mo. Patgam kuma dagito adaw-dawaten mi, ket tulungan na kami nga agbiag kas napudno nga anak mo, daytoy ti dawaten mi gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Sagsagot mi anano mo, pagyaman mi ken ka managpara urnaman. Ten pasante mi da, daytoy tinapay pasante kumang, kenday tuy arak ngay tay datong miken ka, et sa pailako
padaya apang supapak mi kinadungong o Ama. Daytoy tinapay pasantem kuma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ket sapay la kumatamay karinay ti padaya amang supapak mi kinadungong o Ama. Idatun mi ken ka panagdaydayaw mi atat tao, pagyaman mi ken ka panagparabot na Ama. Awatem pasantem vida, daytoy tinapay pasantem kuma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ket sapay la kumatamay kariday ti padaya apang supapak mi kinadungong o Ama. Daytoy tinapay pasantem kuma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, et sapay na kumatamay karinay ti padaya apang supapak mi kinadungong o Ama. Idatun mi ken ka Apo, panagdaydayaw mi atat tao, pagyaman mi ken ka managparabot na Ama. Awatem pasantem ida, daytoy tinapay pasantem kuma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ket sapay la kumatamay karinay ti padaya apang supapak mi kinadungong o Ama. Daytoy tinapay pasantem kuma, ken daytoy arak nga itay datun mi ken ka, ket sapay la kumatamay karinay ti padaya apang supapak mi kinadungong o Ama. Idatun mi ken ka Apo, panagdaydayaw mi atat tao, pagyaman mi ken ka managparabot
supapat mi kinadumdum o Ama. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Di Apo awatin na kuma dagiti daton kadagita imam. Ket may paay pakay dayawan ken pakay gloryaan tinagan na ken kastamet na pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo iruknoy mi iti altar mo dagiti dato na pagserbi mi ken ka ipaay mo kada kaasi taawatem ket pagbalinem ida a sakramento ti pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Itag-ayo dagita puspusoyo. addadan sa tagay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Pudno na may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pan nakayanak na pinukaw na dagiti basol mi babaen ti pan nagtotook na impaay na ti dalan ti agnanayo na pan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga Ama na anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Sana iti kangatwa Sana Hosanna Hosanna Sana iti kangatwa Maraydayaw di umay iti sana iti kangatwang Hosanna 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 sana iti kangatwang. Magparintumeng tayo. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawatin mi nga ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asiaayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panangrabiida nangalay ti kalis. Nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti ado atat tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ket iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarami, di ipapatay mo, o ako aging gaiti, yay mo. Iti ngarod panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, ta ipaay mo met takaasim kada kami, aramidam kuma, may ikari kam amin. Agyaman kam ken ka apo, ti impaay mo, amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakiranod, iti bagi kandara ni Kristo, pagkay kaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo, ti iglesia man isaknap iti sangalubungan, kat para irayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, nagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadua kam to kadmet kadakwada. Amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Tayo mararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Esos kada tayo.
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti ginagasat anam namaen mi, ken iti yaay neso Kristo anang isalakan kada kami. Kukuam tituray, di Panakabalin kendaya, iti amanayunani, tuwag sardan. O Apo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesia, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. kasta kumamit ken Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Cordero ti Diyos sa mag-iikat, dadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, nadagangin. Cordero ti Diyos sa mag-iikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, nadagangin. Cordero ti Diyos sa mag-iikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item kada kampi kapya, item kampi kapya. At to'y ni Apo Jesus, at to'y ti Cordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, ngem ti may salaeng nga saong mapaimbagton to'y karon. Magikendara ni Kristo asakan, incam awaten, asam kagimungan, sapay kuman, taiti
Kristo asalakan, ingkang mawaten, asang kagimungan, sapay kuman, taiti na ito'y apanangan, ingkang magunod, kapit sa ngalubungan, nadaega saklang mo, ingkang umaside, naidep asilaw tibiyan, ingkang isege, tuy sibo bukil labian, ken kaitali, rigat ken luluwa, ingkang paebeb, bagi ken darah, di Kristo asalakan, ingkang mawaten, asang kagimungan, sapay kuman, taiti na ito'y apanangan, ingkang magunod, kapit sa ngalubungan. Siksika umuapo, tibilit mi, panatawan, kinakapsot mi, panakapakawan, pagkurangan mi, iturong mo apo, di pa nagbiag mi, tiyaya ti Diyos, intay rambaka, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyan, amin nagamuan, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, anyaman na bana, tintay biruken, anyaman na riga, tintay parmiken,
grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibian, amin na damwan, ligat kinang ay Diyos pagkamangan, inayayat mo ako, dagiti na panglaw, nakakaasing, dagiti mawaw, kasken ka ako, balinin na ka, tapno ti ayat mo, di may paida, ti ayat ti Diyos, intay rambaka, grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibian, amin na damwan, rigat kinamay, Diyos pagkamangan, imay kauapo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin ha parswan, anak kaadipen, amin na kita, itid mo ti inig, ti waya-waya, ti ayat ti Diyos, intay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, tayo sutibian, amin na damwan, rigat kinamay, Diyos umay kumani ka man, O Diyos ko, amin amin ang parikot ko, tas ikalaeng uapo, tiyang mo ang makatulong tinumong, umay kumani ka man, O Diyos ko, narasiunay abyan ko, tas ikalaeng uapo, tiyang mo ang makatulong tinumong, nagpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananang naman, narakupen na narot dalang, sabay nga inak na iwawan, magpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananang naman, harakupen na ngarot dalang,
makatulong tayo mo. Umay kumani ka man, O Diyos ko, napulkok kunay abiyag ko. Ta si kalaeng uwapo, tiyang mo ang makatulong tuwino mo. Nagpasagang arot ken ka, tawan sa bali pimananang naman. Para kupen ka ngarot sakbay nga inak nga iwawa. Kagpasagak ngarot ken ka, tawan sa bali pimananang naman. Para kupen na ngarot sakbay nga inak nga iwawa. Apo Jesus, sumahi ka. Dito'y puso kag naenda. Ikutan to'y biyag ko ken karawa. Tapno diyak to may siha ken ka. Iturong nakadua po, karabaye maladay to'y lumo. Tapno agserbiak ka si pupudno, naging gatumpal to'y biyag ko. Tatiyayat mo, isuwa po tibiyag ko. Keti asim, isuwa po tikiret ko. Keti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Ngakturong kinapudno, tatiyayat mo, isuwa po tibiyag ko. Eti asim, isuwa po tikiret ko. Keti bilin mo, isuwa po tibagnos ko. Ngagturong kinapudno, sila o maputo'y panunod ko. Pakirdem ka dito'y naken ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Italek ko ken kainatun ko. Iyawat ko ken katiyamin ko. Usarem kada puto'y adipen mo. Surong agbyag itilinteg mo. Inatalek laeng ken ka guwapo. Tatiyayat mo, isuwa po tibiyag ko. Keti asim, isuwa po tikiret ko. Keti bilin mo, isuwa po tibagnos
nga agturong kinapuno. Kumararag tayo. Da kami anataraunan iti parabor ti pannakaisalakan mi, dawaten mi Apo, taday tinted mo, amang saranay kada kami ti pannakailangit mi, degdegan na kuma adi agresa ti pamati mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti ubing ag parintumeng da. Nagigiddan dagiti ubing. Apo Jesus, Apo Jesus, ikani sa kaniling kaglaawan ka. Apo Jesus, ikani Diyos ko ang tumulawak ken ka. Apo Jesus, ikani kabisan ko ay ayanen ka. Apo Jesus, ikani dalan ko suruten ka. Apo Jesus, ikani layen ko patpatyen ka. Apo Jesus, ikani nakilin ko ang talaga ken ka. Apo Jesus, ikatikarin at salaga ken ka. ay ayatek anaganak ita nga aldaw, idi aldaw ti panagkasaryo, na ited kada kayo ti bendisyon ti Apo, tapno dagiti pamilya tayo. Mangngeg kuma tinaragsak atimek dagiti ubing. Idi daydimet lang nga aldaw, a pinabunyagan nyo dagiti anak yo, na ipalagip man kada kayo, dagiti annong yo, akas naganak, amang patanor ken mang sursuro kadagiti anak yo, tapno agbalinda ana imbag nga umili ken Kristiyanos. Itangal daw rebbeng na maragsakan kayo, gapo ta ita, matong palyo dayta na indaklan nga annong. Ita dawatek kada kayo ngayon kay kuma, ikagumaan ti panangituloy yo, amang tulong kadagiti nga anak yo, nga amok nga ipatpatig yo unay. Ikagumaan nyo metlaeng ti mangidaulo kadakwada apan makimisa iti dinumingo ken masansan a panangawat yo iti nasantuan abagi ken dara ni Apo tayo a Heso Kristo. Ikagumaan nyo metlaeng ti agbiag asisingpet tapno da kayo ti pagsarmingan dagiti anak yo maitid yu metlaeng kadakwada ti naimbaga pagpatulad iti napodno anak Kristiyanwan a panagbiag. Ikagumaan nyo mailaeng ti tumulong amang tubay kadakwada iti nalinteg a konsensya tapno ammo da aliklikan ti dakes ket suruten da ti naimbag iti kasta pumigpigsa ti pamati da ken rumayray ti panagayat da ken ni Apo Dios. Sapay ko mga rod, tatiman nakabalin a Diyos, tulungan na kayo amang lagip, ken mga ramid kadagiti inkariyo, tapno iti kastain kay tumet magunudan, iti masakbayan nga aldaw, tigungguna na isagana, kadagiti agtungpal, iti bilin, ken pagayatan na. Agtugaw tayo pagbiit. Pagyamanan tayo, dagiti amin nga timulong nang isagana, iti daytoy nga panagprimera komunyon dagiti anak tayo, umunalaunay, dagiti pastoral leaders, sisa leaders, nga nang isagsagana, nang birok kadagiti nga ubing, kastamot tinangadal kadakwada, dagiti nang paunag, nga nang tulong nang isagana unay, dagiti katikista tayo, kada tayo amin ada dagiti timulong iti finansyal para kadagiti nga ubing pagyamanan da kayo amin Apo idtoy manken iti abroad amin nga timulong ti panakaisagana dagiti nga panagprimera komunyon dagiti nga ubing ni Apo Dios ti mangsubad kada kayo kalpasan tinasanton a misa danto basit picture taking dagiti ubing into pagroran dagiti ubing dito ito ta habang maiwarwaras yeto likod habang maiwaras dagiti basit nga sagot kas pangrambak tayo matlaengan ti aldaw dagiti ubing kada kayo nga nag first communion
Dagitay manen agtarigagay nga agserbi iti altar servers kasla kastoy ag sutana o mayon to ipalista nga mismo ti Baguio wano dagiti anak yo tapno agtultol iti serbisyo dagitoy nga ubbing tayo. Palakpakan tayo man ti bagbagi tayo apo. Palakpakan tayo ni Apo Diyos. Very good. Tumakder tayo amin. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Bendisyonan na kay kumati Diyos ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos ti rupa na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Agpasango nga sigod, dagiti ubing laeng, taaramidan tayo ti ababa a picture taking, ket dandan ni manen sumaruno ti nasanton a misa. Agpasango dagiti ubing. Agyaman tayo kinagrasat tayo, iyamin na paramuna. Yang nakititen na, daraken namin na, sapay kumatain kay amin, at kay kaysa tisidong na. Tamang ibunan na